Bueno, y seguimos, vamos a presentar en este momento a nuestro compañero periodista, especialista en temas económicos, el señor Pato Godoval. ¿Cómo estás, Pato? Hola Luchi, buen mediodía para todos, ¿cómo va? Bueno, vamos a hablar de un tema polémico, ¿no? Como es el tema del RIGI. Sí, este régimen de incentivo para grandes inversiones que ya tiene media sanción, está inmerso dentro del paquete de ley bases, esta ley bases más acotada que se viene discutiendo en el Congreso, que ya tiene el visto bueno de la Cámara de Diputados y que ahora en pleno plenario de comisiones en el Senado empieza a avanzar precisamente en la Cámara Alta. Un impacto directo, más allá de que el espíritu de esta regulación apunta a generar inversiones de grandes empresas multinacionales en el país. Yo decía un impacto directo, Luchi, en la actividad industrial de la provincia de Santa Fe, en el tejido de pequeñas y medianas empresas que operan en nuestra provincia, en el resto del país y que empiezan a plantear básicamente al gobierno nacional que de alguna manera instrumente reglas de juego parejas para no solo fomentar que vengan del exterior grandes inversiones, eso es algo muy positivo porque implica apertura de nuevas fuentes de trabajo, dólares genuinos para nuestra alicaída economía, pero también que de alguna manera siente las bases de un esquema que permita a los operadores locales que ya tienen empresas funcionando operar con las mismas condiciones. Vos sabés que venimos, Luchi, sí, de un panorama de un inicio de año muy complejo. Muy complicado, lo venimos hablando todos los días casi, Pato. Lo que venimos charlando, ¿no? Para la industria. Sí, tal cual. Es un panorama muy complicado. Vos sabés, Luchi, que preparamos una placa con cifras que ha entregado en las últimas semanas la Asociación de Industriales Metalúrgicas de la República Argentina, que muestran un poco esta foto, ¿no? Sí. ¿Cuál es el panorama de la actividad fabril metalúrgica puntualmente en la República Argentina? Por ejemplo, hemos experimentado una caída interanual en el mes de marzo, en el mes 3, son los últimos datos oficiales, estamos esperando las cifras de abril, del 17.7%. Con respecto a febrero de 2024, con respecto al segundo mes del año, la caída de la actividad metalúrgica fue del 2.8%. Pero si acumulamos los primeros 3 meses del 2024, vamos a ver que la actividad metalúrgica representa una caída del 6%, casi un poquito más del 6,5%, 6,6%. Y la capacidad instalada, mira este número, ¿no? Es decir, ¿cuánto están trabajando las plantas? Bueno, están operando en promedio una capacidad instalada de menos de la mitad, claro. 43,6%. Esa es la foto actual, Luchi. Y lo que dicen los metalúrgicos es que con la implementación del régimen de incentivo de grandes inversiones, realmente la operatoria de la industria nacional puede caer aún más. ¿Por qué? Básicamente porque lo que plantean es que el paquete de beneficios, sobre todo fiscales, que representa este régimen, si es que prospera, si es que finalmente se aprueba la ley bases, bueno, los deja muy mal parados frente a, por ejemplo, beneficios para grandes empresas que instalen plantas aquí, que van a poder importar bienes de capital usados o nuevos sin ningún tipo de arancel. Hoy, por ejemplo, a una empresa nacional que está fabricando aquí en el Gran Santa Fe o en el Gran Rosario, bueno, y tiene que importar algún material, algún insumo, bueno, tiene un arancel que frente a un competidor al que el Estado Nacional le abre las puertas para invertir aquí, no va a tener ningún tipo de pago extra, ¿no? Y eso realmente es un panorama que, de acuerdo a lo que dicen los propios industriales de la provincia, va a complicar la operatoria. Es mortal, ¿Sí te parece? Dijeron. Vamos a escuchar, Luchi, exacto. Vamos a escuchar a Roberto Cristiá, que es el titular de la Asociación de Industriales Metalúrgicos de la ciudad de Rosario. Es el que representa incluso a los pequeños talleres, a las pequeñas pymes metalúrgicas de la ciudad que están trabajando con muchas dificultades, bueno, por el panorama macro que estamos experimentando desde el cierre del año pasado, pero que advierten de que las dificultades para operar pueden ser aún más complejas si es que prospera este régimen de incentivo a grandes inversores. Si te parece, lo escuchamos. Lo compartimos. El RIGI es mortal, le da a las grandes inversiones unas ventajas aduaneras, cambiarias, impositivas terribles.
Por ejemplo, impuesto a las ganancias, las empresas que hagan esas inversiones van a pagar el 25%. O sea, van a pagar 10% menos que los trabajadores de sueldos altos. Después tienen ventajas cambiarias. A partir del tercer año, todo lo que exporten pueden traer las divisas acá, las que quieran. Las que quieran dejar afuera, las dejan afuera sin problema. Ventajas impositivas, no pagan impuesto a las importaciones, no pagan el impuesto país. Es decir, que cualquier sector en el cual desemboque o desembarque una inversión extranjera, electrodoméstico en el caso nuestro, nos deja fuera de competencia. ¿Por qué? Porque ellos sobre sus insumos no van a pagar derechos de importación, impuesto país, etcétera, mientras que nosotros sí. Todas las industrias, o casi todas las industrias argentinas, después de los 3 periodos que hubo de apertura importadora, traemos insumos de afuera. Sobre esos insumos, lógicamente, pagamos los impuestos que recién decía y ellos no lo van a hacer. Por lo tanto, el futuro es negrísimo. ¿Cuál es la situación que ha planteado el gobierno nacional para las pymes? Porque esto parece un golpe mortal para las pymes nacionales. Sí, es un golpe mortal y para las pymes evidentemente no les interesa. Si usted lee los discursos en el Congreso, la apertura, cuando asumió, etcétera, la palabra industria y la palabra pyme no existen. Bueno, contundente me parece, Pato, ¿no? No existe ni industria ni pyme. Sí, la palabra de Cristina. No, tal cual. Lo que están reclamando son igualdad de condiciones. Enumeraba Cristian Lucci los beneficios que tiene este sistema si es que prospera. Van a pagar menos impuestos a las ganancias, un trato preferencial para repatriar a sus casas matrices utilizadas y dividendos que no van a dejar en la Argentina. Y, por ejemplo, el 100% del impuesto al cheque van a poder orientarlo como adelanto de ganancias, beneficios que las pymes de la Argentina no tienen. Y uno supone que si esto prospera, realmente a muchas empresas locales las deja sin resto para seguir operando. Realmente es una situación alarmante y están los industriales de la región tratando de hacer fuertes, importantes esfuerzos para intentar hablar con los senadores, negociar con los representantes de las provincias para intentar que este régimen finalmente no prospere en el trato de todo el proyecto de ley base. Bueno, hablando de cosas que ponen en jaque a pymes, industrias y comercios, atención, y lo vamos a charlar seguramente en los próximos días, ¿qué va a pasar con lo que ya se anunció, que es este mega aumento del gas, ¿no? Del 1000% para industrias. Sí, tal cual. Las empresas del país están en alerta por la suba de los servicios que son esenciales para el funcionamiento y que a un régimen de utilidades que ya está bastante restringido por la baja demanda en la mayoría de los productos que fabrica el tejido de industrias de nuestra región, hay que sumarle un elevadísimo costo de funcionamiento que supone obviamente pagar más de luz y de gas. Obviamente el tema gas es un tema esencial y hay también mucha intranquilidad por estas subas. Bien, Pato, gracias. Un abrazo, que tengan buena tarde.